Sibambe mnqongo ibambe intsunda yatshona amalanga siyangena kwenjenje sibulisa kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo nephulaphuleni kuzo V-SARFM ngamasiko nezithethe khona kuze singaphulukani nemvelo yethu kumhla weshumi linethoba kweyomsintsi inyanga kulo mnyaka wama-2024 injalo njoku singena sisothula ibotyo sikhahlela kwikumkani zezola kowethu iinkosi izibonda onozithetyane bantwana bengulo indlantloko zamakhaya iinkulu iintlabi odadobawo mafungashe siyakhahlela ngokwenjenjalo sithi tshotshokeni bekho siyabulela ngokhetha ngotyumba ngochonga isikhululo sakho sasekuhlaleni ivukani community radio singenile ke thina ngalo eli ixesha uyayazi ke mphulaphula rhoqo qoqoqo apha ngolezine siye sithethe ngezinto zakowethu nanjengoko ke siyazi uba ngaba kule inyanga kulapho siye sizigobha amacala sizidla ngobuthina ngoba inyanga yenkcubeko apho khona izizwe ngezizwe iziduko ngeziduko ziyawudibana zichubelane ngomnombo wabo mphulaphula evukani community radio kuyawuthiwa bhazalala ke abantu besiya ngapha nangapha ukhona ekhaya mphulaphuli wevukani community radio namhlanje ke silanda ibuyambo yamampondo ofaka ufondini sele sinabo ke apha estudio bazosixelela ke ngebuyambo bazobe benayo nabo ke babanqada malunga ke nebuyambo yabo ukhona ekhaya sizokhangela ke uhamba ngoluphina uhlobo imicimbi manikhawuleze ke ndizamkele iindwendwe zam imizuzu xa ilishumi linesithathu ibethile pha intsimbi yesibhozo mandiqale ngapha kweli cala bawo kunjani siyaphila msazi wamakhondo ninjani siyaphila tata khondo mandikunike lithuba ndikwamkele njalo njoku ngokufudameleyo apha evukani community radio uzazise komphulaphula ekhaya lo uthethayo umsasazi ngusiphiwa kwaduda ngunyana phaya ke ndizalwa ngutata umunuse ungasekhoyo unyawo zakelwa uthathu ndayena uhlamba kwabento ungqongqoshe usiqhelekazi nentombi yakwagcina umamgcina ke umjikazi wangapha emgqukhwebe yes uba umunuse ke yena uzalwa uba uteleki ongasekhoyo ingwevu yakuthi uteleki ophuma kumathiso make ndibe ngolo hlobo ke msaza wam kama kuba ufaka siyabulela masize kutata ngapha kama kudade Mnqongo dade ngosiyabulela Mgqikeli igama lami siyabulisa kakhulu kubaphulaphuli bevukani FM sibulise kakhulu uMampondo akulomhlaba sikhahleleke kubukumkani obumiyo kule ndawo ubukumkani babathembu kumhlekazi uDalmvula kuye sisithi aDalmvula kama njengoba ke ezichazile kumntakwethu igama lami nami siyabulela Mgqikela utata ondizalayo ngumawonga Mgqikela yena ozalwa ngutata uKrismesi Ndabambi Mgqikela ize ibe yena ezalwa ngutata uMtsila utata uMtsila ozalwa ngutata uFaku utata uFaku ozalwa ngutata uNgqungqushe mandiyime kuloo ndawo kama kudade inkosi kakhulu siyabulela ngexesha lenu njalo njoku sinamkele khulani bhakhi nizibeke phanto nje kuyabanda namhlanje umcimbi esawuthetha ngawo sizawuthetha ngebuyambo yamampondo enijonge kuyo ndiyaqonda uba ngaba inoba kwiinyanga ezimbini ezigqithileyo kanye ezintathu sasike sadibana nizoyichaza loo nto leyo uba ngaba nisendleleni apho khona niyawube ninale buyambo yamampondomise phambi koba sibe kanti siyatyatyadula zinkosi zam ndiyafuna siyiqale apha yonke le nto ezona njongo zoba ngaba niqonda uba ngaba niyafuna ningamampondo nibe kanti niyadibana niyafuthelana zithini iqale nini yonke le nto niyaqala uyenza kulo nyaka okanye yinto leyo eniyenzayo minyaka le Nqongo singathi siyaqala kuba besiyenza kuqala mhlawumbi sigxile kwiifani zethu
Oh. sizizindlwana ke mos xa sizifana. Mm. Kodwa ke sihambe sidibane sisisimpondo ngokweengingqi ke. Kodwa sanombono ukuba hayi man, ngaphandle kwale ndawo sihlala kuyo akhona amampondo angapha, akhona ngapha, akhona ngapha. Hayi make sizame sidibane ukwenzela ukuba senze le ndibano okanye lo mbhiyozo sisisimpondo sonke esikhoyo kule ndawo. Sikwapha ke nakwezinye izizwe eziyenzayo loo nto. Saza ke yathi ke kuba le nto seyibonakala mngqongo uba isakhokhelwa ngasithi, kodwa ikhokhelwe ngamathambo. Wathi ithethwa kwelinye icala kanti nakwelinye icala iyathethwa. Sathi sidibana sasuka sathetha into enye. Ndizama ukuthi ke siqale ngolo hlobo. Eyona njongo yethu ke ephambili kukuba njengabantu abagazinye sazane, sihlale sifuthelana ngolwazi, sihlale sixelelana, sifundisana. Thina amampondo alapha eBathenjini sineendawo ezininzi efuneka sifundisene zona ukuba kakuhle umahluko phakathi kwempondo nomXhosa undawoni. Sisenelo xanduva nezinye izinto ke ezininzi ekumele uba sibhubhe thina abantwana bethu bezazi, bewazi umahluko phakathi kwempondo nezinye izizwe ezikhoyo, besazi isinxibo. Umzekelo xa uthetha ngesinxibo sesintu sempondo, sinqabile ufana usibone kweli laseCacadu. Zezinto siya kuzo ezo ukuba sifundisane ezo zinto. Sinalo nolwimi lesimpondo esilithethayo, nalo dibana nalo kuthethwa nje into ezingathethi into intle, kanti isimpondo lulwimi olupheleleyo olunazo zonke iimpawu zelwimi njengezinye iilwimi. Ndizama uthi ke mngqongo, injongo yethu ilapha ekubeni basazane, sifundisane, simanyane, sibe sisizwe nathi njengezinye izizwe. Nkosi kakhulu Mpondo, xa uthini nolwimi lenu umntambhimu, Tshetshutsho, Mramu, yonke nje loo nto. Alright, nkosi kakhulu, siyabulela Bawufaka nomphulaphula phaa ethubeni. Somnika ithuba. Ndiyazama ke ngokucinga uba ngaba xa sithetha ngamampondo isizwe sikaFaku, noko sithetha ngesizwe esikhulu. Umntu oqalayo uyiva le nto sele sisithi kule veki iyaqhuba, onomdla into yokuba ngaba naye abe kanti uyinxalenye yalo mcimbi, ingaba wamkelekile okanye nithi ngoku sebebanintsi abazayo ngoku kake nime siyawunibona kulo nyaka kuzayo nina ngoku, otsho uba ngaba hayi noko kukufitshane ayidon ndingakwazi ubaleka ndiyofika? Wamkelekile umntu onjani? Mngqongo, siphuma kubantu ebebengabali bantu. Ewe. Abe besithi xa kuphekwa kuthiwe makungagqitywa ukutya embizeni, kube kungekho mntu waziwayo uzayo. Kusenzelwa ukuba kukho abantu abamenyiweyo, kukho nabantu abanofika. Nangona ke ixesha eli seyilixesha lophila ngemali, yayingabantu ababelima kabo nangoku. Kodwa akekho umntu esinoze sithi ezile, okanye ayifani nathi into yoba sithi umntu ezile sithi hayi awamkelekanga. Abantu bamkelekile, amampondo amkelekile kakhulukazi. Ndizama ukuthi ke uphendule umbuzo wakho, akukho mntu ungamkelekanga mna. Wonke umntu wamkelekile. Alright, 19 phulaphula imizuzu. Ndiyafuna ke phambi kwaba ndibe kanti ndiyaqhubekeka nenkqubo, mphulaphula uba ngaba unawo umbuzo onawo okanye ikhona loo nto ufuna uyiqonda, ndiyafumaneka emnxebeni ngu-073 849 1740, 073 849 1740. Ngenjalo uya kundibamba phaa kwa-072 514 5381. Sikhona phaa kuFacebook Amasiko Nezithethe @Vukani Community Radio. Uyawungena nalapho uzibuzele lo mbuzo xa sihleli noFaku apha amampondo. Sithetha ke ngebuyambo yamampondo abazobe benayo kule veki. Nguntsuku ubani? IngoMgqibelo qha, qala nge-21. Umcimbi owona uphambili ungomhla wama-21, which is i-21. Kodwa ke sesiqalisile usuka namhlanje ukwenza amalungiselelo nangomso ukuya ke ngokusasa ngoMgqibelo. Kodwa ubukhulu bomcimbi bungoMgqibelo. Masimbambe nanko engena emnxebeni. Molweni ekhaya. Mntakabngqongo. Tshini nanku uba uTolo udla ngamandla ngapha hayi ngapha eMthatha eBhongweni. Yes uba uMatyholo. Injalo. BawuMatyholo. Injalo bawumngqongo. Bawumngqongo. Yes dad. Khawundibuzele kwabodade. Ndifuna ukuqonda bayile na kwesikanyangilizwe okanye emampondweni apho kugcwele khona amampondo apho baphuma khona bayophalaza into enje.
All right, bamamele bamatyholo bayakuphendula. Umqongo Yes dad. inetwork yasihlupha. Okay, ndikuvile uyabuza uba ngaba bayile kwesamampondo. Bayile na Yes. kwesikangliso bawuphalaza. Hey madoda. Yes dad, ndiyakuva abamatyholo. Akamamele eredio. Phulaphula radio. Mandiphulaphula ereyidweni inetwork yasibetha. All right. Enkosi. Inkosi kakhulu pha kuba umatyholo 0738491740. Zinkosi zam ngethemba elikhulu ubambile laa mbuzo. Mandinikele khona. Nqongo ubuza into entle utata lula kakhulu. Yes. Kwiinkosi esizaba nazo eziza kuba inxalenye yethu. Sinenkosi ephuma kwela cala laseQawukeni. iQawuka ke indlu enkulu kaFaro. Inyanda le ayixelayo kaNkosi uNyanglizwe. Yes. Iza kuba nayo imelwe nguNkosi uMkhululi Ndamase. Xa Oh. uthetha ngenyanda uthetha ngoNdamase. Xa uthetha ngeQawuka uthetha ngoSigcawu noMgqikela. So indlu yakwaSigcawu izawuba imelwe nendlu yakwaNdamase enyandeni izawuba imelwe. Nkosi uMkhululi Ndamase uza kuba eyinxalenye yethu ngoMgqibelo. Izama uthi ke loo nto ithetha ukuba omabini lamakomkhulu asekhaya ayasazi uba sawube siqhumisa iziko ngoMgqibelo. Kamakho. Ukoleka nje kancinci umsasazi kulombuso. Naphangu uba besitshilo sathi le nto iyaqala kulo nyaka. Yes. Ndicinga fanuba ke ngoku njengoba simeme lamakomkhulu. Eli komkhulu utata athetha ngalo kamandileli limenyweyo. Iziqinisekile kunyaka olandelayo sawuya sikhula. Iqalwe kaloku ngalamampondo alapha aserhoda lapha ngasentla. Yes. Lo mhlaba ungasentla. Sizawuya sikhula ke ngoku. Sisiqalwisi. Makanyamezela utata. Yeah, nkosi kakhulu. Siyabulela masijonge kwelinye icala into yokuba ngaba umphulaphuli ungena esithini na kwelicala. Siwe Ndika yena uthi ndibulisa kumalume wam uba ududa kutsho Thandisiwe pha Siwe Ndika kweliya icala lingakuthi ungumtshana wakho. Uyabulisa kwelaa cala. Alright, injaqe ke mphulaphuli wevukani commentarator nawe ke ungasikhangela pha kwa 0738491740 sisathetha ke ngebuyambo yamampondo abazobe benayo pha ngomhla wama-21 kule inyanga yomsintsi. Le nyanga sizidla ngayo ngoba ngaba siqhayise ngeminombo kwakunye nemvelaphi yethu, ngoba kubalulekile uzazi apho usuka khona, uza kuzazi apho uya khona. Yiloo nto ke amampondo azobe eyenza. Ndiyafuna ke ezinkosi zam lo mzuzu salinde umphulaphuli nisinike nje inkcukacha, kodwa ke phambi koba siyapho nantsi ivenkile ndileqa kweli cala lingapha, mandibaleke nje ndilungise yona ze sibuye emva koko sibe kanti siyaqhuba nenkqubo. Masibaleke sithi venkile kweli cala. Molweni mawethu, alifikanga ligalelekile kwakhona ixesha lentlakohlaza, ixesha lokuqaqamba kwendalo, ixesha lokuhluma nokucoca. Nathi AR Boards and Hardware siyakwamkela kwakhona apho ufuma khona uqaqambile okwendalo ngenxa yamaxabiso wethu aphantsi kwaye afikelelekayo. Yiza nawe uzikhethele kwintengiso yethu ekhanyisa ikhaya. Kweli tyeli siniphathela intengiso efikelelekayo ingakumbi kumacandelo wethu akwa-tiling, building material, electrical kunye ne-gardening engasoze ilibaleke. Sityelele kwivenkile yethu ekuKomani enumber 1 Bells Road ngeenkcukacha ezithe vetshe usitsayele umnxeba ku-045 492 0518 okanye usibhayele kuWhatsApp ku-066 536 4155. Siyakubonana khona mawethu. AR Boards and Hardware, your one-stop built-in cupboard shop and hardware.
Right, sabuya ke kwela cala lentengiso mphulaphula evukani comrade ngamashumi mabini anesithandathu imizuzu leyo ibethile pha intsimbi yakhe intsimbi yesibhozo ngamasiko nesithethe khona ukuze sikaphulukani nemvelo yethu sihleli kwakunye noba ududa kweli cala kwakunye naye pha ubawo umcikela ofaku amampondo sithetha ke ngomnombo hayi ingenguwo nomnombo ibuyambo yamampondomise kuthiwa ke kuyawube kusinde yamampondo mani yamampo kuthiwa ke kuyawube kusinde ngobethole kule veki bedibene amampondo kwela cala lingaphaya umzi kafaku masive kweli cala nanko engena emnqabeni masimbambe molweni ekhaya molo msasazi molo tata utata Mqikela sesikolo ndandifunda kuso kanyeza emqikela Mqikela high school silapho elusibisi kezo sikolo yes tata ndicela ukubuza mna njengokuba apha kwesi sizwe samampondo kubonakala ngokungathi asibambisananga ufaku lo edwa kuba kaloku ngoku sisifumanisa sinekumkani esingayazi uba sikholelwa kweyiphi okanye siripota kweyiphi kube khona into okuthiwa yi-acting king yamampondo kube khona umuntu okuthiwa yi-king wamampondo ongusise okuthiwa nguwezizwe kube khona enye ekuthiwa udalu oyi-acting king bendicela ukubuza apha kubo mna ligalelo lini abalenzayo ukuze yonke laa nto ufaku umqikela ungqungqusa intontoni size silapha singabahlali okanye singabemi baselusikisini okanye abemi bamampondo ukuze sibambane sidibane njengale nto ngalamampondo asenyandeni anekumkani yawo engundamasi thina kwela cala lethu ingaqheba yini abayidlalayo ukuze sikwazi ukudibana unlike le nto kuzokwenziwa izinto ntontoni but kube ngasemva kube kuvuza kube khona izinto ezingabambekiyo bendicela ukubuza nje loo nto Kamakho dad Nkosi kakhulu siyabulela mphulaphula evukani comrade masikhangele lona ndibuyele kwiindondo zam apha endlini molekhaya Mnqongo mandibhotise kuwe ndibhotise nakwiindwendwe zakho amampondo Mnqongo ndicela ukusondeza umbuzo apha kwiindwendwe ezo Mnqongo ingaba amampondo sisizwe na okanye yaba sisizwe esasekwa ngamampondo la angoonyawuza asisiduko yayisisizwe na kwasekuqaleni okanye isizwe esi samampondo sisekwe ngamampondo asisiduko la uhleli nawo ke ootatomkhulu babo andazi noba umbuzo wam uyavakala na Mnqongo ndirhalela ukwazi nje kuloo ndawo kuba ufumaniseke emampondweni kuneziduko seyisisizwe amampondo oomathanga ngamampondo oogqaga ngamampondo oonala bakhona bangamampondo njalo nje Mnqongo qha ndirhalela ukwazi ke ngokuba sisekwe yayisisizwe na samampondo okanye sisekwe ngamampondo la asisiduko angoonyawuza enkosi ke Nyawuza uxolo Mnqongo enkosi ke Mnqongo yes nje ootata bandiweze njalo andazi noba ndivakele na nditekete kakhulu Mnqongo icaleka eli umbambo uxela utangana umbombo rhaso unomazele Nkosi mbamba intongo ijongise ebantwini Nkosi icaleka mbamba siyabulela kakhulu kwele icala lingaphaya Nkosi zam mandiphinde ndibuye lapha kuni siphendule Mnqongo mandiqale ngalo mbuzo wokugqibela kabakho uba uyakhumbula uthetha kwamapha ngoJuni ndandithe kuwe nabaphulaphuli bevukani singamampondo kodwa kuthiwa singabathembu ewe asilwi nayo loo nto kuba sinawuze silwe nayo kuba uba omkhulu azange balwe nayo singamampondo asebathenjini ubuthembu buyasichaphazela ngenxa yokuba singamampondo asebathenjini yeah ubumpondo bubuzwe ngoko ke ukuba umuntu abe semampondweni jonga xa ndingene phaa emangqongweni
ndingumngqongo pha. Nangoku. Yiyo le nto ndizawuthi xa amangqongo endixelela uba kuza kwenzeka ntoni okanye kwenzeka ntoni apha, elam igama lithi ndiyabulela mngqongo. Nangoku. Ndiphelele apho. So abantu izizwe ubundikhumbula kakuhle ndandizibalile ezi zizwe. Amakhwetshube maninzi kakhulu, amakhwalo nezinye izizwe eziphaya kulaa mhlaba kaba omkhulu uMpondo ezinyanzeleke ubukumkani xa bumiswayo mngqongo, ubukumkani bungqongwa zizindlwana ezithi ezinye zazo zibe nobukhosi obungenabukumkani, ubukumkani bube kule ndlu. So emampondweni indlu enobukumkani bamampondo ngamampondo, ngoNyawusi, ngoVaku. So yonke enye indlu ephaya engukhwetshube engubani zininzi kakhulu, amakhwalo, amakhiwa, zonke ezazindlu, amaqolo, amanqi, zonke ezazindlu zizindlu ezingengoNyawuza kodwa ezakhe ubukumkani bamampondo, kuba ubukumkani besizwe bakhiwa ngezindlwana ezibungqongileyo. Yile nto nathi sikwamkeleyo apho ukuba uthi xa udibana nomntu esithi Mthembu ungalwi naye kuba ulimpondo elisebathethini njengokhwetshube osemampondweni ulimpondo ngenxa yokuba engumntu wasemampondweni ngokuhlala. Kodwa impondo uNyawuza kuba isuka ngqo straight kukumkani uMpondo izowuma pha kuthi icacise uba ngubani lo mntu kuthiwa nguMpondo. Umbuzo wesibini ubuza ngobukumkani nezinto eziphaya asinqweneli ukuya kuwo. Singawuphendula mhlawumbi kwelinye iqonga nothi kweli iprotocol ayisivumeli ukuba singangena ncam apha emcimbini. Yiyo le nto ukuya kulaa mbuzo walaa mntu wokuqala, yiyo le nto sizabe sinezindlu zimbini izindlu zapha ekhaya. Nditshilo ndathi nguSigcawu noNdamase, zombini zizawube zinathi apha kulo mbhiyozo uzawuba se-Aida ngomgqibelo kwaba uDuda. Loo nto ithetha ukuba asikurhaleli thina apha eLady Frey ukungena kwiingxoxo neengxaki ezisebukumkanini bamampondo, ngakumbi kwelaa cala libheki lisuke eCawukeni liyoma ngendima kude eFlagstaff. So siyacela umphulaphula asivumele angasitsaleli kuloo nto, asinqweneli ukuthetha ngayo. Kodwa uba uyalifuna iqonga, hayi singayithetha ngenye imini kuba asithunywanga yona. Ndirhalela nje msasazi ukoleka kancinci kwinto ethi ngasabaphulaphuli noba barayithi ngemibuzo yabo ndisoba barongo, kodwa ngase singayilahli le nto ibangela into yoba sibe lapha namhlanje. Ubuyicakise kamandi wathi ngoJuni sasilapha. Ngoku ke ndicinga fanuba ukuza kwethu namhlanje kuba ingabi ngathi sibalekile kulaa mcimbi sasithe sizawukhulungawo sizokwazisa ngoku into yoba amalungiselelo ami ngobumo. So ndicinga fanuba ingasi imibuzo bakhona abantu umzekelo bangayazi indlela ibhekiselele kulaa mcimbi singawo. Kamakho uyavakala Nkosi yam, ake sivele umphulaphuli Molekhaya. Konko bawungqongo mandibulise kwezinkomo zikaFako, zikaThatha, zikaNdala, kaHlaba ngobene, zikaMcikela, zikaBhota, zikaNgqungqushe, zikaBhala, zikaGangata, zikaNcembisi. Sibulisa kuwo wonke loo mampondo alapho uhleli nawo apho mngqongo. Siyaniva amampondo, siyaniva, singamampondo alapha eNgcobo, singamampondo alapha eNgcobo. Sikhona kuloo nto iza kwenzeka amampondo ngenhliziyo. Iqhube mhlasimbi sawubonana kwixesha elizayo. Enkosi mampondo. Nkosi kakhulu. Chopha uFako siyabulela. Nisuzuma siyenze ibe ngamashumi-26 phambi koba sitsho sithi intsimbi yakhe pha intsimbi yethoba. Make sibuye ke Nkosi samsize kanye kumcimbi lowo wendlela ukuba ngaba yosixelela uba ngaba indawo yonke lento apha izobe iqhutyelwa khona namaxesha abantu kumele babe kanti bafika ngayo nje iinkcukacha zithe vetshe zangala mini yangomgqibelo. Mngqongo njengoba sasithile okokuqala siya eAida. iAida ke xa uphuma usuka ngaSendwe inokuba ikwiikhilomiters ezingaphantsi kwe-20. Uyawubona apho ifama yedairy yenkomo ezimibalabala. Qinisekile iimpawu zobukho bethu apho zawuba sezibonakala. Xa usuka ngaSendwe ungena kwesisandla sasekunxele xa ufika kulaa ndawo ineenkomo zedairy. Xa usuka ngaseKhowa ngase-Elliot kwangokunjalo ukufika kwakho kulaa ndawo ineenkomo zedairy ungene right. Kodwa sizazenza iimpawu ngalaa mini ezibonisayo bajika apha
sizawuba silapho Mnqongo. Yes. Sukela ngentsimbi yeshumi umcimbi kumele uba ube uyaqala. Size ke singene banzi emcimbini. Andazi ke noba ndibe sendisiya na iprogramini ukuba ngobani esinabo abazawuba zizithethi zethu, andazi uba uyandithuma na. Yes, ndifuna ke siqale sikhawuleze silungise ivenkile xa sibuya evenkileni sibe kanti siyaphinda siyangena siyatyatyadula kulowo umcimbi. Masibaleke sijonge ivenkile ngalo olu uhlobo. Lifikile lo xesha kwakhona lokuba uStrauss akuphathele iseyile engayiwayo yarhoqo ngonyaka apho amaxabiso ehliswa ngokwenene. Le seyile yethu iya kube iqala ngomhla we-13 kuSeptemba 2024 yaye kule seyile yonke into iza kube ithotyiwe kuquka iimpahla zootata kwakunye neempahla zoomama. Yiza evenkileni uzokuzibonela. Walala wasala. Strauss of Queenstown, where service is a pleasure. Alright, sabuya ke mphulaphuli weVukani Community Radio Station. Njalo ke kuwe ndathi sikunye namampondo. Sithetha ke ngebuyambo yabo bengamampondo abazobe ibambile. Bayasicacisela ke ngenkcukacha ezithe vetshe noba ngaba lo mcimbi uyawube uqhuba ngoluphi na uhlobo, zintoni na ezilindelekileyo. Phambi koba siye ke kumcimbi wokuba ngaba ngobani indwalutho abazobe bekhona njalo njalo. Masiqala lapha sinkoseza amapha esinxibeni. Kulindeleke uba ngaba babe ofako okanye amampondo la avatha njani ngalamini, kunxitywa njani? Mnqongo kulindeleke ukuba abantu babe benxibe isintu Yesintu. kuba lo wangumcimbi wesintu. Bukhumbula benisithi kuwe sikwakwiphulo lokufundisa amampondo ukuba indoda yempondo xa inxiba isintu inxiba ntoni usuka entloko uyawuma ezinyaweni. Ngethemba loba uNkosi uNzululwazi Sigcawu uzabe enxibe anye ngohlobo lonxiba kwendoda yempondo. Kuzabe kunxitywe isintu ngootata, kuzabe kunxitywe isintu ngoomama, kuzabe kunxitywe isintu zintombi. Ndonqena uyibiza ke ngelaa gama lesimpondo. Kodwa neentombi zawube zinxiba isintu nabantwana ngokunjalo wonke umuntu ozabe phaa uzawube enxiba isintu. Noko sawudana ubona umuntu ofika phaa enxiba isuti neqhina. Nkosi Mrambe, siyabulela. Alright, masingene ke ngoku kweli cala. Ngobani abamenyiweyo? Ngoba kaloku ndiyayiqonda uba ngaba kwimisitho ngemisitho kuye kumenywe qonda uba ngaba sinale nto sinayo kake nesondela. Ngobani abamenyiweyo siyawuthi sibe kanti siyababona phaa ngalamini? Mnqongo, okuphambili intetho yethu yosuku izawube isenziwa ngukumkani uDanvula Mathanzima. Uyakhumbula sasitshilo apha kuwe sathi sisendleleni ebheke eQamata ukumkani uDanvula Mathanzima ukuya kumcela ukuba eze azokuba inxalenye yethu. Siyenzile loo nto. Sivele eQamata kukumkani Mathanzima wasamkela umntwana omhle. So uzawuba inxalenye yethu, uza kuba sisithethi esiphambili. Siza kuba naye uNkosi uNzululwazi Sigcawu, yena uza kuba emi egameni lesizwe samampondo. Sibuyela ke ngokulaa mibuzo obuyava. uNkosi uNzululwazi Sigcawu uza kube khona egameni lesizwe ke samampondo. Sikwalindele inkosi yamaqwathi, uNkosi uSomdaka Zweloxolo Stokhwe, naye abe yinxalenye yethu ngalamini. Nezinye ke indwalutho ezisuka ke kwiindawo zonke ezingqongileyo. Kodwa abona abantu baphambili ngabo. Kodwa ke abona abantu baphambili kuthi kakhulukazi ngamampondo namampondokazi nabantwana bamampondo. Ngabo bantu esawuba sinabo ngalamini. Alright, mphulaphuli 0738491740 0738491740 ngumnxeba wam lowo. Ngenjalo yakushiya nje ushicilelo lwakho le voice note sikuve ungena usithini sikhona nakwa 072-514-5381. Nankwe Danyaza masimbambe tshini watshona emboneni waqhawuka phaa kweliya icala lingaphaya. Uzophinda ubuye ke mphulaphuli 0738491740 ngumnxeba. Ngenjalo ushicilelo lwakho le voice note imadod 072-514-5381 072-514-5381.
1 lapho ke mphulaphuli wevukane community radio uyawuthube kanti udibana nathi khona ngenjalo 072 514 5381 kamagwekhaya. Hayi andazi ke kwenzeka ntoni kule line yesithathu apha bangaba undifumane kule mphulaphuli ka-073 kawuzame nala 072 514 5381 uye kwikhasi lethu lika-Facebook amasiko nezithethe @vukani community radio sibe kanti nalapho mphulaphula evukane siyakuva bangaba ungena usithini na ekhaya Molokai. Alright, lo mzuzu into zami ngayazi bazenza ntoni zikhosi zam ndiyafuna ukuqonda kulo mcimbi okay mandiqale ndize ngapha molweni ekhaya. Molweni ndinesithukuthezi bamane bekuyeka phakathi bebaleka. Ewe Ndinoso-stress ndim ndikudadobawo. Dadobawo Nkosi dadobawo Nkosi kakhulu. Nkosi zamaMpondo. Ye Mamele. Nkosi kakhulu siyabulela. Right. Juma Ntsundu ngaphewu wasibeka kanye phaa kwimizuzu 18 phambi kweyethoba intsimbi masimbambe Molokai. Madoda. Zikhosi zam ndifuna uqonda ke kulo mcimbi wokuba ngaba uyawufumaniseka uba ngaba amaMpondo akhona bhazalala apha kwesi sithili sikatshonyana kwezi ndawo zonke zalapha eKrizane. Ingaba zikhona izinto loba umntu kuzozibhatalela okanye ninothi hayi uba ngaba wena usesada ulimpondo ungakwazi udibana nomntu othile kuloo ndawo uba usengqobo unomdla wokuze ungakwazi udibana nabantu abathile kuloo ndawo ikhona into ezophuma isuka kuloo ndawo iza ngapha ninayo into enjalo okanye umntu kumele azisukele ngonokwakhe kwindawo asuka kuyo? Hayi msasazi abantu bazisukela ngokwabo kwindawo abakuzo bayazipokelela kuloo ndawo bakuyo bazenzele i-transport yokuhamba kwabo. Igruphu sayivula kudala apho abantu bakhangelanayo ngokweendawo abahlala kuzo. Sithi omnye hayi buse-Whittlesea nam ndise-Whittlesea ndikhumbula abanye bexoxa ngaloo nto apha egruphini. Hayi nam ndise-Whittlesea ndingathini uze so bazazigruphisha abantu ngokwabo bazazihambela abantu asinayo i-provision i-transport yokuya kwabantu phaya bazazihambela. Kamako 0738491740 0738491740 masive kweli cala Molokai. Camagu Ntsundu. Molweni. Ngihleli nani ndingumamvulane kuNhlalukanda wesikazwelodwa. Ndingumfazi Mampondo. Ndiyayibulela into eyenziwa ngamaMpondo ngase abantwana bethu bafunde ithi kanti bayivulile ivukane. Abantwana bethu mabafunde nathi sifunde ukudibana namanye amaMpondo namampondokazi. Ndingumfazi Mampondo. Ngasithi kanti nabanye amaMpondo alisengco akuthethela lodwa ayiva ivukane ahlomle nawo. Nkosi kakhulu. Phambili. Nkosi ma. Nkosi kakhulu ngumamvulane lo ngapha eNgcobo esitsho kweliya icala lingaphaya 0738491740 sele sishekelwe imizuzu 16 phambi kwaba sitsho sithi yeyethoba tshilwe ke kuwe ndathi sihleli kwakunye namaMpondo apho khona ezosixelela ngebuyambo yabo singamaMpondo. Omnye umphulaphula uzozibuza ke ngoku into yokuba ngaba lo mcimbi yoba ngumcimbi waminyaka le njengoko ngoku senisitsho uba ngaba niyayiqala yinto leyo enizimisele into yokuba ngaba minyaka le okanye yinto ezawuhlala ndaweni enye loba niyayenza minyaka le okanye nifuna uba nibe nizulazula kuzo zonke iindawo zinamaMpondo ukuze nibe kanti niyafuthelana okanye iyawuqhubela kule ndawo niyiqalele kuyo? Okwangoku Mnqongo akukabikho nto iqinisekisa nto ukuba izawuqhubeka okanye izawuhlala ihleli kulaa ndawo kodwa amaMpondo ngecawe emva umcimbi ungomgqibelo ngecawe kusasa azawuchopha phantsi. Kulapho ke ngoku amaMpondo azawugqiba ukuba sithini ku-2025 siyohlukana ngoku kodwa andiqondi. Injongo yethu ukuqhubeka kude kube ngunaphakade. Andazi ukuba unaphakade ngumfo wami kodwa sinenjongo zokuba siqhubeke kude kube ngunaphakade. Isizwe ke samaMpondo sizwe siso esizawuxoxa ngecawe sisithi hayi mayibheke ngapha ngoku okanye hayi masiyipasise i-AIDA. I-AIDA ibe liziko lethu la minyaka le.
Right, ixesha ngumkhono phambi kweyethoba intsimbi mphulaphula iyazivela ke phaya ayida kuyawube kusindwe ngabethole sithe xa besizithethela singapha komoya ndanentliziyo ebuhlungu uba ndingazubakho xa ndisiva indlela ekuzoba kuhle ngayo nokuba kuzoba mnandi ngayo phaa kwelaa cala lingaphaya uba ulimpondo hayi ufuna uphosa mphulaphula evukani community radio asithandile ngapha yena ebesithi use-Elliot esithi ngicela ubuza abatshana bavumelekile ngo-asithandile besitsho apha kufacebook sithi abatshana bavumelekile nabethuni ngoba ndingumtshana phaa emampondweni andiqondi uba ngaba oomalume bangabalela abatshana babangayofika kaloku ngoba baligazi nabayinxalenye kanimpendulo abatshana msasazi asibakhethanga ndingafana uba ligazi lethu elo besinabo namhlanje pha banintsi abebesebenza pha asikhethanga ligazi lethu abatshana bethu sekuqaliwe usebenzo msasazi ndicinga fana uba uqala ngomhla wesixhenxe kule nyanga sikuyo oko besihamba pha nangomhla we-15 nanamhlanje sisuka phaa ngomso ke ngoku siyolala ubukhulu becala unintsi lethu sibetha amalungiselelo okugqibela ke ngoku alright injaqo uyaphosa mfondini ndiyaphosa kodwa kakunani imizuzu masiyenze ube linesithathu gxebe phambi kwaba sitsho sithi yeyethoba intsimbi mphulaphuli wevukani community radio onomdla ngoku oqondayo uba ngaba naye uyafuna uba inxalenye ulimpondo uyafuna uba inxalenye yale nto yamampondo yokuba ngaba onotsho nokuba kodwa sekulate andinokwazi ngoku kodwa ke ndiyafuna uba ngaba nam ndibe khona phaa kwelaa khasi labo elikaWhatsApp okanye phaa egruphini khona ukuze nam ndithathe inxaxheba kwizinto ezenzekayo angenza njani anganifumana njani Nqongo sizazichaza inambari apha ngenjongo zokuba nomnye umuntu osafuna ukusilandela nangenjongo zokuba abantu xa belahleka ngalamini batsalele ezi nambari sizibizileyo so siyacela abo bantu uthetha ngabo babeke indlebe xa sigqibela sibize ezo numbers kuzawufuneka uba umuntu ofuna ukusijoyina nomntu okhangela indlela ebheka phaa ekhaya angene kuzo so bayoxhamla ngelo xesha. Alright, 12 imizuzu phambi kweyethoba intsimbi sokhawuleza silungise nje kweli cala ze ndibuye emva komphulaphuli sibe kanti siya ekumbeleni nesekuyivaleni inkqubo. Masicamagushe sicamagusha ke kuwo onke amabandla sicamagusha kuzo zonke izizwe yonguloyisoye lokusabela ngingokanqevu ngumpinga ngumawawa ngisenza ngisineka ngumakhoba ngongwangwashe ngikhalada ngiphila kokuzenzela into yomntwana engabanobo ithonya emathandini linda amadoda nenkomo azothetha inyani enkundleni lishiyeke igazi tshonalanga sizotya kamnandi bantwana phumana endlini zazala nonyoko iphulaphule inkqubo yevukani community radio yamasiko nezithethe kamako uCastello sisiganda sombongo ganda yinqweles ibhoka neradio nabathandayo basazalwa namhla kodwa bazone zomhlabeni yalitso ngumthethe denejeje nakudibise kwasadwisele kabasamhlemelesi sukandamu yo Patriota. Yandizela mna namntu nje ndawudliwa mani. Sibulele kakhulu kwimbongi. Uzoyazi ke mphulaphula apha ekuhambeni kwexesha uba ngubani nalutho kamandi olu hlobo. Nditshilo ke. Right, sabuya ke imizuzu 10 waba Jwe phambi kwaba sitsho sithi intsimbi yakhe phaa intsimbi yethoba loo nto ke ithetha uba ngaba sesiya ekuyiqoleni nesekuyivaleni mphulaphula evukani community radio le yanamhlanje ingxoxo apho khona sihleli noFaku besixelela ke ngebuyambo abazobe benayo ke kule mpelaveki siya kuyo mphulaphuli wevukani community radio. Ezinkosi zam ndiyakuninike lithuba endingafikelelanga okanye ndingakubuzanga beninomdla into yokuba ngaba manithi niphuma kweli thotholo manithi niphuma kule radio nibe kanti nikugqithisile ingakumbi kwisizwe samampondo mandininike elo xesha nithethe namampondo. Nqongo. Yes sir.
Enkqubeni yethu yangalamini bakhona abantu abazawubulela. Kodwa siyakunqwenela ulithatha elithuba sithi siyabulela kubantwana basemampondweni. Tamakho. Abathe bawuxelelwa basabela. Abasabela nje basebenzisa imoto zabo, basebenzisa ipetrol zabo, basebenzisa amaxesha wokuphangela kwabo, basebenzisa amaxesha wentsapho zabo, bezinqama benqamela ukuba benqwenela uba le nto bebeyithethile ide yenzeke. Yes. Abanye banikisa ngeemali zemizi yabo, benikisa ngaphezulu kunabanye. Abantu bazinikele kakhulu besebenzela uba lo mcimbi wamampondo uphumelele, siqinisekile. Ngoku silapha Mngqongo siyabulela kakhulu kubantwana basemampondweni, kwizihlobo nezalamane ezithe nazo zasixhasa. Bakhona abantu abangengomampondo Mngqongo abathe basixhasa ukuza kuma nathi kweli nqanaba sikulo ngoku. Mngqongo angeke siyishiye indawo yokuba kukho abantwana basemampondweni abangakwazanga ukukhupha nto nabangakwazanga ungena kuyo yonke le nto. Siyabacenga, siyabacela, akusibetha amathambo amhlophe oba omkhulu. Xa singena uthi kubo mabangasibaleki, mabasondele kuthi sibonisane ngokuya phambili nokusebenza sibambisene, ukungabi nanto. Akuthethi ukuba umntu angayibaleka into yakho kwabo, kodwa ngenye imini naye uyakuba nayo into kwaye sisemthandazweni wokuba nabo bangakhange bakwazi ukwenza nto ngenye imini nabo bakwazi ukugibisela into esivivaneni. Ndizama uthi eyona nto iphambili ngumbulelo. Kusetyenzwe nzima kakhulu ngabantu apha bephithizela, bekhupha imali zabo, bechitha ipetrol zabo, besenza izinto ezininzi ezohlukeneyo. Elokugqibela siyabamema, siyababiza bonke abantwana bamampondo, siyabamema, siyababiza mabeze, kuba inyaniso sisagqatsa nje izandla ngalo walo nyaka umcimbi. Sinenjongo ezinkulu kweli xesha liphambi kwethu, ukutsho ukuthi kweli xesha lizayo. Siyabamema nabangekangeni njengala mampondo athethayo aseNgcobo, siyabamema abantakwethu bonke mabeze basondele. Camako tata, right njaqo ke. Sesiya ke kuyiqoleni nasekuyixokumbeleni leya namhlanje inkqubo, ngoba sele sishekelwe imizuzu esixhenxe phambi kweyethoba intsimbi nje. Bawudoda ndiyazi loba unawo nje nawo amazwi okugqibela phambi koba nibe kanti ninikisa ngenombolo zenu sibe kanti siyayivala emva koko. Hayi msasasi. Ndifuna ukwaleka mzekweni apha kugqa wam. Yes. Eneneni betinandikha kube lula. Kaloku into xa niyiqalayo ziba ninzi izinto abanye bona uba bayayidelela ingathi ayizuphumelela, kodwa xa kunamhlanje siyazidla. Yiyo nalo ezingakha soyika ukuza kulo mboko sizothi mampondo yizani. Yizani, laa nto sasiyiqale nani iphumelele. Ndicinga fanele uba ke ukusuka ngoku ukubheka phambili inene kuyaba kukhulu kakhulu. Sinabo abantwana noonyana bethu nangoku abasendleleni basuka kooMakapa msasasi. Yes. Into ebonakalisa into yoba le nto siyenza inkulu nedeyithi le wena siyikhethe ngabom kuba sisenzela into yoba mayibe kule weekend, singalandile yaya ngoLwesibini kazwelonke imini yenkcubeko. Sisenzela bakwazi ukusuka ndawo zonke abantu, bakwazi ukukhuleka ngecawe, baphumle ke ngoku nangomvulo, bathabathise ke ngoLwesibini ukubheka emisebenzini. Ndifuna ukuthi nje sibamba ngazo zibini kumntu wonke othe wafaka isandla. Asinankxaso, siphathe ezipokothweni kuthi, kodwa ke neneni xa nokukhayisela izinto ebeziphaya, hayi inene ngothuka. Into ebonisa uba amampondo noka izozilambi kakhulu. Ewe, so ngindlela imizuzu masiyenze bebethandathu phambi kwaba sitsho sithi eyethoba intsimbi phambi kwaba sebesinikisa ngenombolo masive nje abagqibela bangena besithini kapha. Morekai Magama Mngqongo, nam hleli nawe enkqubeni ndikhona ndimamele. Ndithi phambili ngesizwe sofaka, abaqhubi baye phambili, intle into abayenzayo. Ngurhuleni Thabiso lo apha eTsoma kumhlaba eMpomfeni, enkosi. Heyi, Mngqongo ndaqala kudala ukhe ndive ingoma yam kaNomaxhosa. Ndicela uzindivalele ngayo xa uvala. Laa ngoma kaNomaxhosa ingolo. Right, enkosi kakhulu, siyabulela. Masifunde lo mphulaphuli ungene esithini. Camako msasazi ngukhwalo undwendwe
Majokilanga ndiphuma kwidolophu yaseLusikisiki ndilimpondo ndihleli nawe ngubafana ezibeleni enkosi utsho lo umphulaphuli kwele icala lingaphaya. Masixoleni siyivale ke yanamhlanje zinkosi zam ngoba ngaba nishiye nje iinombolo zenu khona ukuze abo banomdla uba ngaba babe kanti banemibuzo ethe vetshe apha kuni babe kanti bayanibamba ecaleni. Mnqongo nazi inambara abantu abanozitsalela. Abanqwenela ukusijoyina nabanqwenela ukukhangela i-direction eya emampondweni. U-071 597 9256 ibe ngu-073 675 8189 ize ibe ngu-073 723 5484 ize ibe ngu-082 968 1608. Enye yezo nombolo ndiqinisekile uba nabani onotsalela kuyo iya kumnika ulwazi noncedo akhangelayo. Alright, enkosi kakhulu siyabulela. Okay, khona indaba. Alright, mandithi phambi koba ndibuye ndizanika nje awovala amazwi mandithi. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Umkhulu Godolmanzi indoda emnyama inyanga enkulu uyawube evula ikhemesti yakhe Indwe eWoodhouse Street backstage Endwe edolophini. Ukuba ufuna uncedo ngayo yonke into ungasondela. Amayeza entlantla, isiphondo sentlantla nesokuzikhusela zikhona. Phondo semfuyo naxa ulahlekelwe imfuyo ufuna kuyibuyisa umkhulu Godolmanzi akakunceda xa ufuna iyeza lomsebenzi nokutshintsha impilo yakho kukhanye ungasondela nawe. Umkhulu Godolmanzi unazo neembiza zoomama nezo tata, imbiza yebekelo neyedliso, imbiza yongafumani bantwana. Xa unengxaki emtshatweni wakho ungasondela umkhulu akuncede. Xa ufuna ukutshintsha impilo yakho ibe ngcono sondela kuye. Sikhona isiphondo sodumo ningaphoswa qhagamshelana nomkhulu Godolmanzi kule nombolo into 076 195 2083 uyafumaneka nakuWhatsApp kule nombolo. Alright, mithathu imizuzu leyo phambi kwethoba Tsimbi siyayifukumbela mphulaphuli siyayivala ke ukwenjenje ukhona ekhaya. Masikhawuleze ke sibe kanti thina ngokusi okay mandibambe lo mphulaphuli sizoyivala zinkosi zam. Molekani. Molweni. Baba. Hawa benzela basiphinde basikhawulezile izinamba zanibhalanga nenye ngoziningi. Okay ke that bayakuziphinda phulaphuli. Okay. Enkosi. Alright uthi uyazakhawuleziswa ucela niphinde inombolo eso. Okay, ngu-071 597 9256 eyokuqala. Eyesibini ngu-073 675 8189. Okay. Eyesithathu ngu-073 723 5484. Kasiphinde kokugqibela siphinde. 071 yes 597 9256 073 675 8189 073 723 5484 082 968 1608. Ayike ngethemba elikhulu zibanjiwe. Masivaleliseni zinkokheli zam sivaleni inkqubo ngoku. Msazazi. Okay, phambi kokuvalelisa maningamshiyi. Molekani. Ba umnqongo. Bamatyholo. Ingatyanga xesha. Qabaqaba nje tata. Into eyenziwa ngamampondo. Jikelele. Kamaka. Angayeki. Mnqongo. Tata. I-radio le siyayifuna. Siyayifuna i-FM yaseVukani. Jikelele. Siyayifuna futhi soze ndiyeke. Enkosi Mnqongo. Alright bamatyholo enkosi. Nkosi tata siyabulela. Okay, zikani valelise ezinkokheli zam sabeni. Hayi Mnqongo siyabulela kuwe, siyabulela kwiVukani ngokusinika lithuba. Siyababiza siyabamema abantwana basemampondweni mabeze masondele nabo bebengekasondeli siyababiza mabeze. Sibulela kakhulu kwiVukani FM ingakhula ime yomelele ithi gomololo. Enkosi. Nkosi siyabulela. Biza igama la. Bawududa. Hayi sibamba ngazo zibini msazazi. Sithi nangomso ukwandla kwaliwa ngumthakathi.
nalo nyaka wena sizawubuya Yes. sizowunika ke ngokuba sisuka phi sibheka phi. Niyaphi ngoku? Ewe msazana. Nkosi kakhulu. Nkosi.